Hello guys, tuin kah hi turkey eipa uva ipi ham ti chu ihin sei diu ahi. Mi ijat ham khat hi kahin doh ding, chu ini vet diu ahi. Chun turkey khu eipa uva ipi ham? बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। La nang la. Turkey khu eipa uva ipi ti kisei ham? Amin ipi ham? रुको जरा, सबर करो, बोल। Again nang la. Turkey khu eipa uva ipi ti kisei ding ta? Ipi turkey, turkey, turkey. Turkey chu min eipa uva koiman het lou ahi. Ken jong kahet ding ahipoi. Turkey khu eipa uva ipi ham pu? Turkey khu. Kahepoi eipa uva. Iti kisei ding tau hile eipa uva khu? Tuba. Turkey khu eipa uva ipi ham in sei u heu. Turkey kahet lou la. Ye chan. Ye chan. Mister Sangboi ga dong u te. Eipa uva turkey chu min sei u. Turkey chu turkey. Turkey. Khatul. अच्छा। Mi tamtah kahin doh ta na chun. Turkey chu eipa uva het lou u chu la koimacha ipi ti ham? Turkey chu khomin ham? Acha khu nasei. Achalen khu ya, la, achalen na, pui kon. Acha lol pheng ti diu ham le. Turkey alol chol ji lo na. Sei khu kasei. Eipa uva ipi ti kisei ding ham? Chol ji, na pui, akila. Turkey. Turkey khu eipa. Turkey khu eipa uva. Bala tia acha jong akiti in. Na akui chol jong akiti in. Hiche chu ahi guys. Turkey min eipa uva helou hon ina het diu ahitai. Turkey chu tahbeh a ken jong eipa uva iti kisei ham kahet lou ahi guys. Chan chu hitante.